lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan berlumpur. Wow, sepertinya ada mobil-mobilan dan juga ada tembak-tembakan. Wehehe, lihat teman-teman, berlumpur sekali. Widih, lumpurnya warna biru teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada keranjang. Nah, gimana mainan berlumpur ini kita kumpulkan ke dalam keranjang teman-teman ya? Wehehe, mari kita kumpulkan satu persatu. Wow, keren sih. Wehehe, mantul. Oke teman-teman, sambil kita kumpulkan mainan yang berlumpur ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan loncengnya supaya tidak ketinggalan video menarik berikutnya. Wih, mantap. Yes, berlumpur sekali teman-teman. Wih, keren. Wah, hai, tersisa 3 lagi teman-teman. Wih, dan ini yang terakhir. Oke teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Sekarang kita mencari air bersih untuk membersihkannya. Let's go. Wih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Wah, hai. Nah, sekarang mainan berlumpur yang di dalam keranjang ini kita bersihkan satu persatu. Wehehe, mari kita bersihkan. Bersih, bersih, bersih. Widih, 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 yang ini tank tempur. Keren sih. Wow, kita lanjut bersihkannya teman-teman. Bersih, bersih, bersih. Wehehe, yang ini mobil monster. Wow, mantul. Wehehe, rupanya ada tembak-tembakan. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, yang ini tembak-tembakan jenis M4. Keren. Wah, hai, lihat teman-teman. Kita lanjut membersihkannya. Yang ini speedboat. Wow, mantul. Yang ini mainan apa kira-kira teman-teman? Widih, widih, rupanya pesawat tempur. Mantul. Wehehe, berlumpur sekali teman-teman. Mari kita bersihkan sampai bersih. Bersih, bersih, bersih. Widih, yang ini kereta Vespa. Mantap. Wehehe, ada topeng teman-teman. Kira-kira topeng apa ini? Kita bersihkan dulu. Bersih, bersih, bersih. Sampai bersih. Hehehe, yang ini topeng Optimus Prime. Wow. Wow, keren sekali. Widih, kita lanjut membersihkannya teman-teman. Yang ini pesawat terbang. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Berlumpur sekali teman-teman. Wehehe, rupanya yang ini palusitor. Keren. Widih, lihat teman-teman.
Kita lanjut membersihkannya sampai bersih. Bersih. Widih, yang ini mobil balap teman-teman ya. Widih, warna hitam, mantul. Waduh, lihat teman-teman. Kita lanjut membersihkannya. Yang ini truk kontainer. Keren. Wis, kita bersihkan lagi teman-teman. Wehehe, ada granat teman-teman. Widih, keren betul. Wes, yang ini kira-kira mainan apa teman-teman? Wehehe, yang ini ada pisau. Mantul. Kita bersihkan lagi teman-teman. Bersih. Widih, pemadam kebakaran. Mantap sekali. Dan ini yang terakhir teman-teman. Wow, rupanya yang ini radio teman-teman. Widih, mantap sekali. Oke teman-teman, keranjang kita sudah kosong dan mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai jumpa video menarik berikutnya. Bye-bye.